Aig 10 uairean sa mhadainn, co-dhiù 8 uairean a thìde às dèidh a sprèidh, tha a' phrìomh ailtire, Maria Protsenko, ga gairm gu coinneamh dhen ùghdarras agus dhen a' phàrtaidh aig an taigh-gheal, prìomh oifisean ùghdarrasan baile Pripyat. Сказали, что всё, работаем и живём по прежнему режиму. Если будут какие-то изменения, вам сообщат. Ну, кто-то там начал возмущать, то их резко садили, сказали: «Без паники. Сидите, вот вам сказали, до особых распоряжений. Сидите и молчите». Вот так. Директор третьей школы, где дочь училась, она сказала: «У нас сегодня кросс детский. Что нам делать? Будет кросс или нет?» Они сказали: «По плану, как есть». Der große Fehler war dann nicht schon am frühen Morgen die Leute anzuweisen, in den Wohnungen zu bleiben und Schule, Feiern, alles Mögliche abzusagen. Weil das hätte man tun können, ne? Das ist eine einfach durchzuführende Maßnahme, ne? Dass man einfach den Leuten sagt, Fenster und Türen schließen und drinnen bleiben. Tha na dealbhan seo, a thogadh air an 26mh latha dhen Ghiblean, 1986, le Club Film Baile Pripyat. Bidh iad a-rithist a' dol air feadh an t-saoghail. Chan e mearachdan a tha sna spotan geala a chithear, 's e sin làrach a' rèididheachd. Am measg buill a' chlub tha am poileas, Valery Yevtushenko. А люди пошли на рынок в это время, шли. И вот вы тут смотрите, голуби идут, бронетранспортёр едет. Это как раз перед милицией, самая, проехала поливочная машина, она, ужасно смотреть было, что людям не сообщили, что лучше бы они сидели дома. Что было? Кричать. Само радиоактивное вот это заражение, оно не дымит, не горит. Не пахнет, не взрывается. Все знают, и Хиросиму смотрели, и Нагасаки. То есть все представляют себе именно так. А то, что это вот уже такое вот, знаете, тихое. Air madainn an 26mh latha dhen Ghiblean, tha barrachd agus barrachd de dh'eachdan cogaidh cheimigeach an Airm Shòbhietaich rim faicinn air sràidean Pripyat. Anns a' bhaile fhèin, tha fiosrachadh fhathast ga mhùchadh. Chan eil beachd aig an t-sluagh dè cho mòr 's a tha an cunnart a tha romhpa. Mu mheadhan-latha, mu 10 uairean a thìde às dèidh na tubaist, tha prìomh ailtire a' bhaile, Maria Protsenko, a' coinneachadh ri na feachdan armaichte aig oifisean ùghdarras a' bhaile. И они мне дали карту, и я своей рукой писала, где, сколько, какие у них, ну, писала цифры. Я не знала, это рентгены, миллирентгены. Я когда у них спросила, всё-таки там у меня в разговоре, ну, вы ж проверили там, как обстановка. Они мне так говорят: «Нормально». An dubh-bhreug. Eadar am port agus an t-ospadal ann am Pripyat, tha na sgiobaidhean cheimigeach a' tomhas eallach rèididheachd dha mac an duine de 50 millisievert san uair. 'S e an làrach as motha air a dh'atharrachadh. Aig ceann eile a' bhaile, tha an ìre fhathast aig 10 millisievert san uair. Anns a' mhòr-chuid de dhùthchannan an-diugh, 's e 1 millisievert sa bhliadhna a tha ga mheas sàbhailte dhan a' mhòr-shluagh. Ann am Pripyat, Air an 23mh là dhen Ghiblean, 1986, cha tug e ach beagan dhiogan airson 2 mhilli-sievert a ghabhail a-steach. The irony of the situation, sad irony of the situation, that according to the regulations that existed at that time in the Soviet Union, and they were designed for the conditions of the nuclear war, of course not for the conditions of the nuclear accident, the level of radiation was not high enough to justify the evacuation. Air an fheasgar sin, tha amharas ag èirigh air Maria Protsenko nach eil cùisean idir ceart. Tha faireachdainn àraid ann. Chan eil duine ag ràdh càil. Tha dragh oirre gu sònraichte mu chlann a' bhaile, 's gu sònraichte an nighean Natasha, a tha 15 bliadhna. Мама позвонила мне, сказала, что сейчас закрыть все форточки, немедленно в ванну, сними школьную форму, постирай школьную форму, об этом вообще речи быть не может. Зачем оно мне нужно? Ещё форму я буду стирать, мама, что ты выдумала?